an éigear eachtra thar a bheith éigeanach a bhí an, agus go dtéir mar a chaid Gallagher agus Coyle le Tiede. Caithfear curfas an áireamh Tiede, ba rinne neamh nach é, mar bhí sé páirteach sa resistance na híseal tíre, agus brá na nasaithe é ag deireadh an dara cogad damda. Agus an nuasar sin bhí sé an eilte ó híomh cuasaí scaoileachta de. So an slí gur dhéaláil sesin leis ná rinne sé iirecht an síle dhéanamh cho normálta agus a déadach sé, so in an aigna féin le Herrema grá an síl mar a bhí. Dairí sé ar maidin ag an faoi le agus lig sé ar féin in an aigna gorá sé an í féin, gorá sé a bhera féin, agus an sin bhí sé ag immert lihí fichiile in an aigna agus ar bhealach. Dit a ragró Mícheál ar Gallagher agus Coyle mar bé an duine journey ar ceartaí a fúdach a stocha.